isod say pakihamat tong asa gudang at kapinasuna matuto. so ngani Mohon untuk semua dibelakin sopan na pinasa namin na Tuhan na sa ito hatta na itong namang goy pasok-pasok. Matuto. Kung sa time na ito na siya. Dina rohamu marsitilas ni rohamuna di pasahat tamudo songon karangan bunga muna di madina sarumatua bapa name pada detik yot rade duhamu ria duhamuna ro manda potok kami asa dina lamula penok kamuna kata jane mangburu digiring-giring tuha mamu di perdana muna sahat tunati nyujuni rohamuna asa to karena mangihu bohi tapajupang mo si diulan kasilas ni roha asa marhitehonya kamang baru bersama Tuhan di seluhukna pambahenan munay dohono ma song ni dok ni na tua-tua pagot mayang guna maghalto dulu mayang guna marobian horas mahamin na magcalo marsika ma dihamuna na mangalian
molo songono penon na pinasaha nami tuhamuna raja namang buru nami cakup kamu may las marohamuna tak kamang buru Gari ada jalan. pasaha ma Orang mulai. Iya, ima. saha ma pasu-pasi tuhamuna selalu na raja namang buru nami Juhu nomor saudara do bualtio ang dia may atong pamurnas tudagin saudara may tuguhi si panida panay ini may jala si panayang huli-huli matutu songoni manang ulos na gadjang si toro rab las rohanami tulang ang dia mamarhiti ang gadjang umur ninong nami o tujulan niya rin jala toro pinoparna gabi songoni nang harbuye pil mardungan ulos na kinabinayin muna ang dia matutun jolo akapasolian Tuhan itu joluan narion alani ma raja nami adong ko hatani upasa na madokot asa bago do na marhalto duluk na maruya horas na kami itong yan ako muna na madjalo marlipagad na madiha mo na hula-hula namin na mga niya matutu kaya raja nami ujungi ma ujogi mawang buru jadi soalnya mau lihat manang dihita sa luhun na gabi Surrodo hami ima siyan sarikat huta ima di parsarma tuan ni dongan sa sarikat nami na tutuan na helongan nami dari huton gabi nakaning mga diulaw kami sesuai dohot akka aturan-aturan ni sarikat gabi malatong perupani songoni nakumpapen nami nahurang tajom piso nami diulaw tadi bagas sa daryon manang nahurang malo hami patupaho ni lasma roha muna idope na boy tarpatupahami songoni museba si tatuten ni sarikat ama sindi hodo no potosa makana tuho mau pasahat hatakon dang sikko dope hupapungu jadi ropi hamian no pasahat to di ari nang mangyo ate ilay na tua asa sitit masih hok pagurang golang doang gora orahu na otik sosadia na boy tarpatupat tadi bagas sadarion imana membantu hamuna saya tuhat na magtong namang gohi akka pasu-pasuna matutu pasaha ma oh pinasaha ma muse piso sarika dia muse mang sarika sila sabungan Alang si Pinggo Allah. Kira masugot. Start pe. Ate. gabi sarika parna Ago dunia parna deh bagus sudah kan. Jadi kasihan. Ibu tua muda, saya dia si tatu teta sarika parna. gabi Kamar pak ipasah asmara. gabi alia Abang Guru, selamat jalan mada Abang Guru. Sotong robe ho huja buku, pengalang sirapan. Sotong kagir biar hoau. Ala jenek musek. Dek sola imbu. Abang Guru nang. Kepengi dia. Au lokokinan. Dia sida punya Abang Guru. Upa buo pehaduan ni na hodo ape lang adong. Amo nga aka keleng nama manarion kakak. Asiro amo ba? Malelekian urus nga tua-tua. Wala nga aro pangalualuan mo. Nalaw matay mana? Aw law jambi. Udah potong doy mana? Aw law rumah sakit. Aba mati aw. Selamat tinggal mada. Opungardi ne mana olo Abang Guru alai sehat mahoda rumah sakit ini ku olo adik dan kola tangi saw idok kodo ami marede alai daku moto na jori be pasaha ede non au daku moto au pasi jambi
Ate, ahay din ay. Ngabe. Arang. Ate, parmusik namin, bajo ete na omabe tikinay ko sirang. Para ko na ha, tuaw. Aha, hindi na. Ete so na huboto. Ngabe, karena tulang, pasangan mak, pasangan kita mak, tuh sarikat huta. Nah, tuh huta, sarikat huta. Ayo orang nak. Jadi bagai sedame do nasni roha tiur songonari rodak songo bulan tiar songo bonang digala modate matarok tutuat Gabi. modate matar movie ma di hamu yana ponami da bungan dengan lagu gutai juga sedame do nasni roha Mau lihat kerajaan. tarok ma modate tutuani ada di ngepesana napasautun udah sarma tuai jadi bagai sedasni roha Token na taruhan utama laikon tutano taradia na pasatokin ani iro jabar hida na mangudon ang iya ma manaik ya mata na bertua di batang makirim jana jelas ni roha marhite huriai dijakon layon di dabungan jadi aku ono nami maha tapanggabian nung di pasah na dia na duduk na di tambuna di hari sedarion dia karungan ya ke pertujuan akhir maju tu macam kubaran mengonggong nak kelingungan di hata para supang kalian anak si pasatong nami merhije pagi dua tutu hatta di bagasan di cikion jujung ma desi ma jujung tuat dia bara abing dia bingan ada kesan doh kesan sekami
Seang gopau seang suara panukusan. Jadi itu kusma dia mau pasu-pasu panggabia parhorasani si gomgomon ni amat ka nomor 2 de bata. Asa di dok na tua-tua. Parita papagabe tu motak ko si daduan. Ari ni tabula magabe na sa suton. Ay takat sugar kami masih kau dua-dua. Di bagasan ni tikion. Asa sondok na tua-tua tutuin na tutuin na lote. Hata na uli hata panggabihan na pinasahan isudi na pagkaulong yamu. Talumong na di ulaw sa derion. Sa unang mabuga, sa unang mamosay. Bagasan ni tikion. Banong mga pasu-pasui martungan ni jabu. Nau 10 bitu jumari 10 alu. Hata pasu na upasata itu hamuna. Di bagasan ni ari sa derion talumong ma. Di sudi na pagkaulong yang ni hamuna. Banong muna may takas martungan ni jabu. Sasu sa matumatya. Songon ini hata pusat pangatua sa kami. Papuocha sa kami hula-hula. Sama itu panggabihan. Tuk sahur maraw itu parholasan. Horas mahami hula-hula. Kok gabi mahamu yang aku nami naginabihan. Jadi kalau horas mah. Songon ini mah papuocha sa kami hula-hula. Tinasa adoamu taduna. Batuano. Nunga di pasahat kamuna hata gabi hata horas anggiak may. Ape may hindi abara nami kuat may nang logot di simba titung kami. Takas kurang nami martongan di bagas. Harbangan dalam tuhuta bela tundala tu jauh. Hata gawi hata horasnya binatolas nyokum nami. Gom-gomon nami main takas martongan di jago. Tutuin dan duhur tioin na lote. Hata dauli yang kadaringan na pinasahat ni rajai. Seunang muba, seunang mamose. Sahat solu, sahat tuwontian di tigaras. Nunga sahat pas gawi horas Tuhan yang kamu para nina tua-tua na sorma Tuhan. Sayuk petotong gawe hukma horas horas. Ima pangapus yang kami raja nami saunari pihak kampung doli tulang. Patape masih jaga rono nasa lihat tok kami martongan ibagas. Semua ima pangiran nami tulang nami. Gabi maja. Begitu. Bereng lebih panik ke. Bahwa coba. Batu ni panik ke go. Kurang. Ya. Pas deh. Iya. Gawi. Begitu. Tupa hukum tu lah. Bumabaroan sa sila garoro, tumatan nga ribiktar, mariti na gabiyo ni Nagkon, marungan na sagoan, yari sila yun. Oras ma, pinoparla, oras ma ng sagoan. Tinubi ma, Betul. tapi ma, Gawi raja nami. Hamuro tulang mamita.
Kana por sea ni Tuhan Yesus
porseai di banua ginjang di surga nauli saira de mahita di haroronai haroroni Tuhani unang lalapita na porseai inokapnai unang betar lalap lege panjo unai asado kita tuhaso nangani say para de matuhan inganan na sonangi utana badia ingananmu asabot amitusi Tuhan rajaun mi rodi saleleng leleng nai akana porsea di Tuhan Yesusi sana pajumpang sogot malas ni rohai marsipaidaan dona porseai di banua ginjang di surga nauli sairale mahita di haroronai haroroni Tuhani unang lalapita na porseai hinokapnai unang betar lalap ege panjo unai asado kita tuhaso nangani say para de matuhan inganan na sonangi utana badia ingananmu asabot amitusi Tuhan rajami rodi saleleng leleng nai rodi saleleng leleng nai Nama guru ikon mate asa tungdinggan musik. Nama guru ikon mate asa tungdinggan. Daging kondo kabibake jalai kondo malake. Daging kondo kabibake jalai kondo malake. Asa sukun bangkiti Tuhan sang apon nai. Asa sukun bangkiti Tuhan sang apon. Ipendang bejuauku rohani dibataki. Ipendang bejuauku rohani dibataki. Lehonoku dohosaku ndang dimarsa kau di sini. Lehonoku dohosaku ndang dimarsa. Ai bugang ni Yesusku dapat tahu hangudu aku. Ai bugang ni Yesusku dapat tahu hangudu aku. Allah mama teni do tarapun rohaki. Allah mama
hiti gua di bata ama anak dohotol di perbadian. Amin. Didok Tuhata Yesus Kristus ahulu hai hehion dohot hanguluang. Namangulu do na porsia diaw nampe mate ibana. Jala galuk namangulu jala na porsia diaw na sotupa mate ibana saliling nililing na. Amin. Matanya mahita. Ali Tuhan Yesus Tuhan nami masahon holong ni rohami marningat pakukom munabadiai upahana rohami tujolong pasahaton arsa ni rohana mituho sipature jala sipanguluhami didahodo hami namarsa jalan namatutukian padu-padu doan nami naon sirang siak kami sidirani hamatian madiluidu mata nami jala maseduk rohanami ala soni hasid di parti nanon nami Seberin jala tatap mahami ali Tuhan saha pematur hanami apul-apul na sumurung na sian hatami asamanahan jala manohtong hapor seun nami di hagutanon dihlalahodu ali Tuhan na dudukon nau mau nai Tuhami ala nau gabe jol mahohumokop hami ipe pakilalahon matuhami na masa jalan nama limnidon apul-apul ni dohot hajojonok ni asadaputan gugu hami marsidio pantuho si pangulu hami. Amin. Mari kita. Di surga hasonangani inganan nadu menggani. Tusi neng nawa muliau asarat Tuhan Yesus au. Tusi Imam Aramoti hati-hati dohor pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Dihita di mana surat di Yohanes bidu saprusada mamuka maisen ayat 25 sahak rodi 26 sono maridok hujahama di bahasa Indonesia. Jawab Yesus, akulah kebangkitan dan hidup. Barang siapa percaya padaku, ia akan hidup walaupun ia sudah mati. Dan setiap orang yang hidup dan yang percaya padaku tidak akan mati selama-lamanya. Percayakah engkau akan hal itu? Amuah kadongan sasitongna molo adong momen ada saur matu basonon narumikot hilala dan kalah pentingnya jamita di tiki penguburan odo dan kalah pentingnya molohu hirim yan gumudang dunian nama nangihon jamitaon sian nama dadet nakiningan molo menurut tahu dah asa tatu si buhadu hamatiani ay molo mati do jolma molo dia tu si jolma itu molo sadar do jolma mati ibana dan adong jolma na gijang rohana itu dah molo sadar dojol mamate ibana totu sehari pajono kon nama diri itu di bata. Hamba kedongan adondo hata nama dok bahwa kematian mengakhiri segalanya apa yang ada di dunia ini. Kematian begitu kejam, kematian begitu hebat. Kematian tidak pandang bulu siapa manusia, yang pasti kematian pasti akan datang kepada setiap orang. Kematian akan memisahkan orang dari penyakitnya. Alanido sipata marsak duau molo ado nama puli itu selamat jalan nunga malu besahid Indonesia dia bagi botot selamat jalan itu nunga malu besahid pun nah semua itu alus ini mati pewe itu nama sahid ini tidak menjadi akhir dari segalanya bagi orang yang percaya kepada Tuhan, bagi orang yang beriman kepada Tuhan, dan bagi orang yang berpengharapan kepada Tuhan. Justru kematian itu adalah awal dari kebahagiaan ketika manusia yang percaya itu bertemu dengan Allah yang menciptakannya. Jadi tu mahu tu doh munah haduan, nunga sona begitu, nunga paju pahodoh di batang, tu mahu tu soni. Daripada nunga sona begitu yang baru proses bedona
do harusan hamun nama temar saya do itu kan lutut. Kematian awal dari kehidupan kekal. Alani itu kematian itu adalah pertemuan antara manusia dengan Allah yang diciptakan, yang menciptakan dia, dengan Allah yang menebus dia. Amin. Molo mate do hita, molo mate do hamu, suan maholo saudara. Alai molo dijadi kamu do, dang mati hamu, salinilingna rugi hamu. Dan dayo mu be surgui mati do hita ikos do mati do hita itu jo mati do hita molo mati do hita mar minggu hita minggu da sip sudi molo hita molo hi nama udah apa ditanya ba sudah holam mulian. Kenapa kalau kita percaya kepada Tuhan bahwa kita mati, kita tidak mendekatkan diri kepada Tuhan? Apa yang kita bawa dari dunia ini? Ingatlah saudara-saudara, hal yang luar biasa yang mau kita katakan di sini bahwa nani luluambu di Portibion, nasinarim di Portibion, ikon tinggal honomburi. Alai nani leanmu di Portibion. Ima holo miro, ima papahena dan linggan, ima pangurupion tuduamu, ido buaromu tu badua gijang. Amin. Orang yang telah ditebus Tuhan, tidak ada kata satu pun keluar, tidak berguna untuk orang lain. Alan itu sama kedua, hidup itu hanya menikmati kesempatan pada minta bidutul manusia. Marti tibedo salhutna, adong tikina mangulu, adong tikina mate, adong tikina mangurati, adong tikina manu marti tibedo. Ada waktunya lahir, ada waktunya mati. Alani ido, hidup itu hanya menikmati waktu dan kesempatan yang diberikan Tuhan. Hanya menikmati waktu. Oleh karena itu ketika kita dalam menikmati waktu kita tidak mampu memakai dengan baik, ketika kita tidak menikmati waktu tidak mampu menggunakannya dengan baik sesuai dengan kerajaan Allah, sesuai dengan keinginan Allah, maka hidup kita tidak berguna, bukan hanya di dunia tapi sampai kepada kerajaan Allah tidak berguna di hadapan Allah. Hanya orang yang menggunakan waktunya dengan baik dan benar sesuai dengan kehendak Allah, itulah yang berguna bagi Allah. Amin. Mari minggu mahita minggu anggui dah ngamor senetinya. Dan kematian bagi orang yang percaya adalah amin. Dan kematian itu akan mempertemukan engkau dengan Tuhan yang kau percayai, yaitu Yesus Kristus. Alani ido ama ina mu baju pikiran tahun, mu baju pikiran tahun. Urang holotia itu hilang, urang holotia. Apalagi meluang abah akhirnya menjual nari hui pipa, roy marba. Dia kamu dari sini. Roma hoamu satu kinte tuni bikin. Udah dia konyol bi. Kepedihan menjadi bahagia, penderitaan menjadi sukacita, dan apa yang tidak mungkin di dalam Yesus Kristus itu menjadi mungkin. Alani itu mau kanuan, molotai dan wain bostan. Molotai dan wain marujuk ngulu dongata naturasta naun sarumagon. Ingatlah, itu bukan akhir dari segalanya. Bagi orang yang percaya, kita akan bertemu di dalam kerajaan Allah, di dalam surga. Ingat tamu mai, terlalu gampang bagi Kristus untuk merubah kehidupan manusia di dunia ini. Sedangkan nyawanya, hosana nunga dilehon tujolma. Apalagi holoni rohana doh pasu-pasun alani ridho jumulu maluli hamu. Kodo di tamu lebih hati. Nah, boleh jumul malulu ham berondolan, jumul malulu ham harajoni, dohot, dungi, molo malapi tidak. Di situ tu, taulah homada, mangulu mahita di bahasan holong, tayo membujuk pasapun di batang di bahasan Purian. Tuhan memberkatimu, hamu akan pinopar ni nasaur matro. Ingat
sahalak na tua-tua nau saruma tua dan mengasihi dia untuk berkenan hidup lama di dunia ini. Ingat nih, bukan penyakit membawa kematian, bukan karena kemampuan menjaga kesehatan manusia tidak mati, tapi kematian itu adalah hak Allah untuk menjemput manusia. Unang diri kamu udah bang sikat doida, mereka lebih natural putar mati, dan Allah ni pasal itu mati jauh. Itu adalah kehendak Allah, bukan karena kemampuan menjaga kesehatan umur panjang manusia. Semua adalah kuasa Allah. Allah ni itu ikon manat jaga kita jalan tapakke majition. Mumpung masih hidup, mumpung masih punya nyawa, mumpung Allah masih berkenan kepada kita, pakailah hidupmu berguna bukan hanya untukmu, tapi berguna bagi orang lain. Lihat mari Tuhan dibarita nauli napi nasahat mulihamin waing las rohanami Tuhan. Tok tong dope masalingan hatam pai ngotok kami. Ali Tuhan di dahodo na toras nami na tua-tua nami na jumulu maru jumulu sianto na toa nami. Nunga borhat ibana Tuhan manadit kon huliam. Borhat ibana Tuhan manadit kon nahina holong ani rohana. Borhat ibana Tuhan manadit kon nakator dong ali-ali salhu dallahu man dapat toko. Asiro ham Tuhan disudi pinopar nati na dikona. Asu-pasu ma ramoti ma di budian ni na tua-tua namion Jepang ni akapino parna ma Tuhan saluhut na kanadindan pasu-pasu ma Tuhan saluhut na pinoparna sahat roli pahopu beri ibeberi burung na sudi Tuhan mulati ma Tuhan di ari na dinggan na pinasahat munwain bui marujung sudi ulaun adat habatahon ibagasan na dinggan sahat tuho ma Tuhan saluhut na nasoni akatodo ali-ali nam pinoparin na tu namion molo mando mula nasida tu inganan na tu parkari juan na asiroham ali Tuhan Yesus ramoti manasida padau parmaraan sah tuho madagi na todi nasida di bagasan kornya anakmu Tuhan Yesus Kristus jalo matanya nami amin. Mari Lo asau asalau tu Yesusku tu nadau. Ay malu teruhakku mandapotkan di batang. Ay malu. Rodi saliri milirin. Amin. Kalau isi, balik ko yan. Dari kamu dekat kamu. Itu di dalam dulu. Yang belum pas, belum pas ke lubangnya itu, belum pas. Ay batu padu haluoku matiti Yesus anak nai. Ay batu padu haluoku tahu di bahan dosa dan seterbaik balua.
Opung baru buka pintu, datang kembali. Pak na dong guys. Langsung. Mantay mo po. Ito sakit kita. Langsung na mama. Lagi. Lurus. Lagi terus. Adong gejal sama masuk kau. Orang bertenaga, 3 orang. 1, 2. Lagi. Lagi. Kada sok usah dulu. Oke. Tambah ketahanan. Sakul. Jalan namangi kau tu sun. Nani ulamu dihadol maun jalan namangi kau sun. Ali Lasman Tambunan. Siantano do parmulani dagingmu, mula mai jologe betano. Alai Tuhan de batana manopaho. Doho Tuhan Yesus Kristus na paluahon hosia dosa. Doho to di perbadian naman joho Tuhan uluan na sudah. Ima maramoti orbut ni bakem pai maru ari parpuri. Amen. Martua do akana mati marhiti hiti Tuhani. Olat nyon. Olo ninna to di. Asamaradian na sida siyan ahka oblauna dalam manghutu na sida do ahka na niula na sidai. Amin. Pasasami ma Tuhamu todong ali-ali do sudi na makaroni roha lama debutano di bayasan buah ni Tuhani. Koni. Siapa yang mau tanah parkirnya? Kompak kurut. Rabe. Suang mangolu bahal tuaku, haleluya, haleluya. Suang mangolu bahenon di Tuhan. Haleluya, haleluya.
saingi asa marlas ni roha kami paimahon Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami sahat tu tangan mematol di nami dohok daging nami asa unang lilu kami di ujung ni ajal nami salehon to di mimanugu kami asa diramoti kami molo hubulu sami rula ni linggoman ni hamatiani asima roham sai pamasuk mahami surga tu hasulangan na sundinggani amin rak manduk metatanya aliaman nami aliaman nami na subhanallah sai berbagi amarmu sero maharajaunmu desau kalon wahmi berdoa sore dan berjam ya umat sero maharajaun siapai sesa marsanam sopan sanam ilusa dan dosa depan unang hati untuk wujudan badua mahami siat pangaku ai bona punara jaun dor tangul rodi hasabu saling amin asini rohani Tuhata Yesus Kristus dohot holoni rohani di bata amata dohot pasauran itu di perbadia manaman dongani hamu olat nion rodi saliling gililingna amin tadi hormat amin